Dove cazzo? Si Ok Benissimo Siete pronti a giocare all'horror Più pauroso Ansioso E terrificante Della storia dei videogiochi Bene Io l'ho Bella ragazzola Ed eccoci qui tornati in questo nuovo video Allora raga Io ve lo dico subito Ma subito ve lo dico Sono le 11 di sera E io sto provando adesso la demo Di Outlast 2 Io ora ma proprio immediatamente Voglio che arriviamo a 30 Cazzo di like Altrimenti vengo a casa vostra E vi faccio stuprare Da lui Oddio raga io veramente però Io di questi giochi ho proprio l'ansia Peggiori mamma mia Mi cago troppo sola Senti che macello Se abbassa sto volum Play demo Oddio No raga no No io mi sento male Io mi sento male Io se parto Mi porto appresso tutto il televisore Ma che siamo matti No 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 E' in inglese Porca mignotta Non ci riesco un cazzo Bene due settimane fa Tu sei persa Una ragazza Incinto E' in inglese Porca Putta Ma che se siamo impazziti qua Oh che cazzo Siamo impazziti qua oh che cazzo Tu sei buttato Ha un passito Ma cazzo Ma non stai camminando Ma guarda dove metti i piedi Poi devi trovare questi posti E noi si troviamo a giocare Pia occhiali Che non ci vedi in cazzo Che sei mio per peggio di me Non è che mo si rimette Oh No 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 Oh mamma mia Io ragazzi ho paura Quando fanno queste cose Dico se metto occhiali Spunta uno Dico mamma mia Ti spacco la faccia Ma tu sei finito Ma guarda dove cazzo sei finito Mortaggio Mezzo e fratte proprio Allora Premi R1 Per tirare poi la videocamera Ok No a me Ditto è sta visuale Oddio regà No sta visuale a me Che è? Che è? Oddio No no Lei va sta visuale Ampazzito No Oddio santo Do stai andando Ma guarda che cazzo Di ambientazione Regà Ma voi siete matti Tutti qua Ma abbassa T'ho detto Oh Oh Che è? Premi guardate Tu hai bus Che è sto rumore? Oh ma che cazzo Ti bussi Oh E' pure chiusa Lasciala chiusa Lasciala chiusa Lasciala chiusa La Non ti preoccupa Continua andavanti Non te ne devi fregare Un cazzo Vai corri Chi è che corre? Chi cazzo è che corre? Chi cazzo è che correva? Corri pure te Fregatene corri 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 come se non ci fosse Che è lì giù? Oh Ah no Ma il mortaggio No regà Io sento uno che parla Oh Oh Li mortaggi tua Ma che sei matto? Se E' femmine che strillano No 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 regà No No che cazzo è lì giù Oh Oh Vattene dentro La vecchia De merda Qui cazzo Ma chi è che ha fatto sto gioco Regà Un malato Mannaccia Che malattie c'avete però Eh sì Chiudono pure le porte così in faccia Chi c'è sta Fammi a te Chi c'è sta Non è che mo mi spunta No Ehi Posso buzzare? Dai che ci sei Su Apri Apri Ma che Ma che cazzo Ma che sta Qui dentro No Regà Qui c'è stava uno C'è deve essere assolutamente Qui dentro qualcuno Dove cazzo sei brutto Cane maledetto Li mortaggi tua No Guarda quanto è buio Premi triangolo Per ricaricare la batteria Ok Già non mi ricordo Manco più un pulsante Regà Qua che cazzo eh Open Windows Oh Oh Vedi Oh vedi Oh mortale No no Che poi regà Le cose che vi fanno Prendi i colpi So i Eh Vedi in un po' se c'è qualcuno Ah Ero vento Regà Oddio No regà Vi giuro Oddio Il cuore me sta esplode Non sto scherzando Regà Non si può passare dalla finestra Chiudi la finestra Chiudi Non si sa mai Cori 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 non te ferma Cori non te ferma Cori Cori Senza guarda la faccia a nessuno Vai Uh No no Sì Ciao Ma qui se siamo impazziti tutti quanti Regà Ma se sta Ma rende Che cazzo Che è successo qui Chi è che c'aveva il ciclo Che cazzo C'hanno fatto No dai regà Qui c'hanno ammazzati i ragazzini Porca mignotta Qui fanno tutte le cose Tiè Guarda un po' Che sono ste cose Ma che cazzo Porca Porca puttana Tiè Tutti i ragazzini Ma do Ma che è sopra Oddio Non mi fa vedere sopra Tiè Una croce Madonna Regà Porca troia Se mette l'ansia a sto gioco Ma non vedi che cazzo Che roba è Rimetti questa Rimetti questa Che se no Non ci vediamo Già non ci vediamo niente Non mi sbuca qualcuno Lo so Lo so Che sbuca qualche pezzo De merda Che non c'ho un cazzo da fare Ma chi? Oh Oh No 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 regà No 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 regà No regà Non c'ho No no Ma che no Ma che cazzo Si stanno a inventare Ma che ci stanno Ma pure i mostri Ma che No regà Ma che è sta roba Ma che è sta roba Guardate dietro Quello è uno No sai come ci guardo De dietro Col cazzo Ci guardo De dietro No Ma che cazzo Si stava a dire Oh No regà Io non sto a scherzare Cioè io mi cago No regà Non ce la faccio Vi giuro Non ce la faccio No regà Vi giuro A me A me Non sto a scherzare A me mi fanno troppa paura Sti giochi regà Non ce la faccio Non ce la faccio Oddio c'ho i brividi Oddio c'ho i brividi Porca Ok Non è successo niente Già che ci sta un po' De luce Già stiamo Oh Ma che era quella macchina Di radio vista regà Ma questo sta a sognare Che sta a fare regà Ma che cazzo Si vabbè Qui c'è sta la luce No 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 regà No È troppo È Regà è troppo buio È veramente troppo buio Ma uno che accende Una Uno che accende Una luce ho chiesto No uno che ha Arbatetti però Jessica To pick up music box Io lo so che mi parte la musichetta brutta Io lo so Sono sicuro che parte la musichetta brutta Sono sicuro Oddio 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 santo Oddio santo Ma come cazzo Ci sei finito qui te No io mi giro E chiedi C'è qualcuno Oddio regà Che era Che cazzo è Oddio Oddio No regà Va avanti Corri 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 Non te ne frega Corri Frega Corri Corri Te rego Corri Apri Torna qui dentro Torna qui dentro Ma che è tutto chiuso Dovevo andare regà Dovevo andare regà Dove cazzo dobbiamo andare Di me che è qui Corri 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 No che cazzo Perché ridi Perché ridi Figlio di puttana È qui È qui Non è me neanche qui Dove cazzo No no regà No regà No che cazzo ho fatto No regà No, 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 no Buoni tutti, regà Oddio, ho fatto un macetto No, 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 aspetta Oh, ma che Oh, no, no, regà Ma che cazzo si stava inventando Ma veramente Io queste cose, no Ma l'anima dei mortacci i vostri No, ma già il primo era brutto Era brutto con quei malati mentali Ma invece mettendo pure i mostri Oddio, oddio Perché fai uscire sti giochi Oddio, mattino Ma dai, una porta aperta, per favore Una porta cazzo aperta Che cazzo è qui Ma guarda che gioco Ma guarda che gioco strano, regà Guarda che cazzo di gioco Questo è un gioco malato È un gioco malato questo È più malati come me È quello il problema No Sì, ha gente impiccata Lì, ciumache Io so sicuro che appena arrivo lì Quella lì mi viene a mettere un dito Jessica Oddio, Jessica No No Jessica Che cazzo è? Oh Oh Mi devo nascondere? No, devo andare lì sotto Ma veramente devo andare lì sotto? No, regà, preparateli Preparateli insieme a me Oddio Oddio, santo Oddio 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 No, no, regà Pensavo che mi stavano in ferma Guarda Ma che cazzo mi stai dicendo? Questo è un pazzo Questo Cori, corri Che cazzo Qui ti attento ammazza Ammazza tutti Scappa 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 Non ti ferma Scappa E basta Quando sei esauso Fermate Ho capito Fermate Ma come faccio a fermare Che questi mi rincorrono Oddio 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 Da qua Devi scappare da qua Scappa da qua Eccolo Vai Non ti fermare Vai di qua Non ti devi stanca Non ti devi stancare L'immortacci tua Non ti devi stancare Devi correre Basta Devi correre Basta Buttatele qua Ti impassi Ma che sei Ma voi state Ma voi state fuori De cervello Ma voi state Ma voi state Ma va a pezzi E quindi Che vi devo dire Io veramente Sto a tremare Allora io ve l'ho detto Il primo Il primo Ok Quelli che c'erano Erano almeno persone Ok Tutti malati Ma almeno persone E invece mettono I tentacoli Che chissà dove vanno Non si sa dove Mi immagino Già dove I malati Che affettano la gente E Mignotte Che vanno in giro Con le asce A staccare Biselli Che vedevo Di Comunque adesso Spero Questo video Vi sia Piaciuto Non lo so Veramente Non lo so Se porterò Veramente questa serie Sul canale Io Non sto scherzando Io c'ho veramente Troppa paura Più che altro Sono sti jumpscare Che mannaggia Ma perché esistono Perché esistono E quindi niente ragazzi Mettete sti cazzo De mi piace Almeno fatemi Sto cazzo De favore Oddio non riesco manco Mannaggia La mignotta Qui sotto in descrizione Trovate tutti i miei social Facebook Ed Instagram E noi ragazzuoli Come al solito Ci vediamo Ad un prossimo Video Ciao